2 dia promé, nos ta para akinan promé ku e magno evento ku tin sigur un par di aña ta dominá sentro di Otrabanda, ku ta Kaya Kaya. Awe, tambe nos ta para ku e tereno, mi no tin ku di introdukshon, pasobra e hòmber ku a bin ku e famoso idea aki. Tambe so, no, tambe so. Está, pero e ta kabes di Kaya Kaya, ku ta Kurt Schoop. Anto, na su banda, nos tin señora Coriza Barendrecht, ku ta esun ku ta enkargá mas tantu ku e media. Bon nochi i welkom serka nos. Bon nochi, bon nochi. Va. Bon nochi, si. So, dan ku ta pasando, ta un ambiente hopi gezellig, awor di Otrabanda, den nan hoofdkantoor, gezellig, tur hende kontentu, tur hende trahando, ke men di boso por imaginá boso kaba kita be warda boso aña ke trobe, birando aña pa aña mas grandi e evento aki ku tin tur pueblo dominá, ke men tur kos ta paralisá, pasobra tur hende ta kaya kaya. Promé ku mi sigui, mi ta mustra boso wak e aña aki lo ta bai tin dos entrada, toh? Si. Si. Debí ku tur e problemátiko di entrada, tur hende keda un tiki manera, ah, ah, ah. Ah, na kende di kada schuin. Tur hende aki no a drumi, hende aki a sigui traha riba kada un detayes, kada un keho, pasobra e organisashon nobo ta, e ta kresiendo i nan ta willing pa kambia de laatste un poko e pueblo ta eksigí. Dus, mi tin dos entrada, uno na Netto Bar i nos otro entrada na Hoofdstraat. Signifiká na momento ku bo kumpra bo hasi bo kontribushon di ticket, bo por skohe ku mi ta drenta na Netto Bar òf mi ta drenta na Hoofdstraat. Esaki ke men eigenlijk mesora nos asina nos por nos ta buska moda di di kontrolá e kantidat ku por drenta na un miná. Den pasado ya un hende ta kana, ah mi aunke nos a tin dos entrada di a pasá, bo ta haña por ehèmpel si una kura Hulanda ta mas pisá òf bo ta tene bèrdat e reino ta bira mas largu. Dus e biaha esei ta un di e medidanan ku nos a tuma. Anto e otro kos ku nos a tuma tambe ta nos a pone dediká na e eksperensha di e hendenan. Dus eigenlijk bèrdat parkera hopi no solamente na Sambil pero bo parkera tambe na Building Depot. Oye nan ya kaba bùsnan ta sali, den bùs bo ta haña informashon. Dus nos a drecha e eksperensha ku bo ta bai na na bus station na otro banda, kana bin ariba. Asina diferente puntonan ku nos drecha pa por sòru pa e esun ku ta bin haña e atenshon. E atenshon net ook. Awor mes la gente ta kuminsá for di kuator. Te ku nos madrugá, dos or di madrugá. Dus ya, nos ta pidi tambe e hendenan pa koperá. Si tur hende yega reu ba misa ocho or. Di mes manera e chèns ta grandi ku bo tin un konsestión. Korekto. Otro manera dus eigenlijk por modo di yega mes trempan, anto ta mes balansá e. Sí, pato anto tambe tur hende ta keda mesun kontento pasobra si bo yega 10 ora ta yega 7 ora anto bo sa kon ta bira manera un tur hende Sí. E bek no tin rabia mente, e bek ta hasi ora pa tu kosta oké. Den mi man mi sí. Mi ta kere ta bon pa menshoná tambe ku nos tin bo por kumpra token tambe na Building Depot Plus na Sambil. Dus bo ta drenta bo bus ku bo token, ora bo yega festival, yega bo ta yega kumpra bo koi bebe, bo koi kome, anto bo no tin no di para den. Te me wou shona, bo sa mira, te me hende aki a zòrg tur kos mesora mesora, ke me tin kuenta di para den rei biaha rabia i mi ta paraba no. Esnan ku bèrdat di skohe bai parkera nan i haña e eksperensha. I a kaba nan sa ku esei a kaba nan tin un trankilidat. Ya. Esaki ta di kuantu aña? Esaki ta di seis aña i nos nos di shete edishon. E men di full eksitoso. Si. Bueno, nos tin bisa aña pasá tabata nos di sinku aña. Anto nos a skohe pa hasi el e mas grandi. Anto ya, mas grandi ta nifiká mas reto, bèrdat? Pero esei no nifiká ku tur aña nos ta bai dje grandi. E aña aki nos a skohe pa bai kantidat di hendenan ku ta bin, dus eigenlijk e chèns pa karchinan kaba ta hopi mas lihe, dus lo bai tin ménos hende, duna nan mas espasio pa hendenan kana, e eksperensia pa nos ta un di kosnan di mas importante. Ok, ok. Coriza, abo ta den organisashon, kon kon bo ta bezig ta bibando? Pasobra Kurt. Sí, ami ta algo di Jacobio. Jacobio. Ke men di abo kon. Sí, ami ta nobo nobo den e eksperensia aki. Sí, e ta masha great mes. Bo sa, anto foral e adishonnan ku nos tin e aña aki, nos tin skol urbano, anto esei ta ègt un plataforma pa hóbennan desaroyá nan mes den arte, den músika, den poesia, den, dus ta, pero tambe e parti di kon bo ta drecha un siudat, kon bo ta envisioná Otrabanda pa futuro, tur e kos ei nos ta bezig kuné. Echt si bo mira e ambiente djadomingo ku ta tin break dance ku masha masha great mes echt. Great, great. Anto na e otro banda nos tin nos art week naturalmente tambe henter siman tin hende ta kana rond mira bunitesa di otro banda. Great. Si, des pa mi ta masha inspirativo. Nos a yega hoy topa un grupo di cultural ta toca hopi great, hopi ambiente ke men boso a cuminsa fe e antesala fe awor aki, tres ambiente. Antes ku tin Sí. Bo ta bai topa carnaval. Bo ta bai topa zongo. Zongo y nan ta cuminsa sali cana wak e caya. Esei tambe nos ta stimula, pasobra nos ta wak den e Art Week. Ta nos tin basta cas cu arte den dje. Cu nan por cana bishita esei, bai bishita e Skol Urbano cu awenochi mes tin un jam session. Nan por bai bou di bou di viaducto. Dus tin bien cos ta pasando y pa loke esaki nos tin awor aki cinco art walk ta cana den otro banda. Dus eigenlijk awenochi nos ta cuminsa cu shen hende cu a bin para. Ta kanando pa haña informashon tambe di otro banda. E ku ta hasi mas fásil tambe pa e hende bisa, ah, ora mi bini e festival, mi sa unda mi ta, mi sa unda mi ta drenta, i lo ta wòrdu spliká. Ok, pero djasabra ora ku evento taba terminá, e no a terminá einan. Djadumingu tambe tin. Sí, Sakaraton. Sakaraton. Sí, sí, sí. Marisa, ki bo por konta nos dje esei? Bon, Sakaraton ta wòrdu organisá dor di e Federashon di Otrabanda, anto e ta, nan ta hasi hopi pa Otrabanda, anto e. E sèn ku nan ta haña ku ku nan ta organisá e dia i ta bai den drechamentu di Otrabanda tambe pa mantené Otrabanda limpi, pa mantené Otrabanda bunita. Dus lo mi invitá tur hende pa bini kontribuí anto. Sí. Dus sí, dus esei ta un un ya un manera bunita pa sera eigenlijk nos siman di Kaya Kaba. Ok. Pasobra den tur e den tur e kosnan aki ta un ta un evento so nos tin ku nos ta pidi un kontribushon. Ok. A no ser ta e djasabra binticuatro. Nos ta mira awe henter e siman ta gratis. E nan por kanda, enjoy, tin muzik. No hende ta puntra unda mi tin ku paga. Juist. Bo comprende? No hende ta puntra unda mi tin ku paga. Bo pone ta de student laat mi enjoy esaki. Saca raton tambe ta mesun cos. Dus eigenlijk e nada tampoco no tin contribucion. Pero un caminda nos mester pidi contribucion. Claro, pasobra hopi trabou. Hopi trabou, shona increibel. Hopi trabou. Por tabata bisa no, gana mi tin cen, pero kere mi hopi, hopi trabou. Hopi hende trahando, moviendo. Ke men di cada un dje nan tin ku wordo paga. Exactamente. Limpia ciudad, verf aki, verf aya, drecha aki, ke men di. I e no ta den un, si bo organisa algu den festival center ta otro, pasobra bo ta ser'é, e ta hopi mas fácil pa organisa. Sí. Pero akinan ta den un ciudad, bo tin habitante. Juist, bo tene cuenta. Exactamente, bo mester, bo mester ser'é, e mester ta veilig. Pa, ya, Sí. esei ta hasié mas complica, sí. Correcto. Ok, dan laga na nos a Kurt Coriza hasi e invitacion na bosan pueblo. Sí, nos ta invita bosnan. Sí, Nos tin dos dia mas, eigenlijk awe nochi, mañan y djasabra tambe si tin ainda ticket pa bo por, pa mi sa, ya, adquiri esey. Bo por hasi esey na Sambil, bo por hasi esey ainda na, na Esperamos. Bo por hasi esaki na Building Depot. Aki nan na nos hub tambe. Anto ora bo por a haña bo ticket pa bo drenta free asina. No perde e festival aki. Sí. Esaki esaki ta un edishon speshal sí pa pa bosnan. Ke men esnan Oh, ok. esnan ku ban bisa kumpra ticket normal ta haña un otro tipo. Aha. Pero ban bisa tur nos partners na speshal ta haña esaki. I si bo gust'é bo por kumpr'é tambe èkstra. Ok. Shona, ya bo sa mes ta mira aki. No ke dame dame sa nada otro, so lokual ku mi ta mirando ta gewoon wow. Ke men wak pa bo no pèrdè edishon aki. Bini djasabra trankil, fia tardi. Si bo no ta gusta hopi drùk, bo ta bini fia tardi kana rònt. Pero si bo ta gusta e ambiente manera Será? Será, zeta. Ku hopi saus. Kaya, kaya, ta.